Baba Ṛebbi, ad k-n-rreɣ taswiɛt-agi gar ifassen-ik. Ad k-ḍelbeɣ d akken ad tt-tdehneḍ s ddehn-inek, s ṛṛuḥ-inek a Yasuɛ. Ad ɣ-tdirijiḍ ɣef imeslayen ara d-nini, ad ɣ-tdirijiḍ akkenni ad nefreq ayen tebɣiḍ, ayen yellan ɣef wul-ik. Iwakken yal yiwen di tarwa-k ad imɣur di ṛṛuḥ, u ad yexdem lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, imi i tɛemmdeḍ lewqat-agi, imi ɣ-ten-id-tefkiḍ akkagi, nella nestufa, nella nesɛa le matériel nécessaire i ccɣel-agi. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ d akken ṛṛuḥ-ik ad iṛuḥ, ad imas yal yiwen ara s-yeslen i ubeccer-agi, iwakken-nni ad yuɣal ad iqeɛɛed iman-is ɛla ḥsab lebɣi-k, iwakken ad nili d widak yesbuccuɛen isem-ik, d widak i k-iṭṭafaren, d widak i k-yettaɣen awal, a Yasuɛ. Ad k-neḥmed, ad k-ncekker, a Baba Ṛebbi. Ad k-iniɣ tanemmirt ɣef lewqat-agi. Ad k-iniɣ tajmilt i kečč, i yisem-ik ɣlayen, winna yesɛan isem d-ikkan nnig yal yisem. Isem n mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi. Tenniḍ deg wawal-ik d akken-nni kra n wayen ara d-tḍelbem s yisem n mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ, ad aɣ-d-ittunefk. Kra n wayen yellan di lebɣi-k. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ d akken-nni ad ɣ-d-tefkeḍ tafat i d-yettaken lefhama n wawal-ik s la profondeur, s telqayt, a Yasuɛ. Amin. Ɛeslama-k a Karim. Azul a Karim. Azul. Donc, ad nkumansi cwiṭ la louange, ad tt-id-npartaji. Akka. Sakin ad nwali d acu aɣ-iwelleh Sidi Ṛebbi, ad t-nkemmel. Amin. Voilà. Donc, on va partager cwiṭ la louange. Louange kabyle, ur ẓriɣ ara anta ta d-yeffɣen direct akka-agi d lebɣi n Sidi Ṛebbi ad d-yeḍru. Voilà. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ, yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ, yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yimcumen, tmuteḍ fell-i, ur telliḍ Telliḍ seg yemcumen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen, tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen, tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Illu, mel-iyi-d iberdan-ik, Amen. Amen, amen, amen. Tanemmirt ay Illu ɣef lewqat-agi n leḥmadi. Tanemmirt ɣef Ṛṛuḥ-ik iqedsen i d aɣ-d-tefkiḍ ad izdeɣ deg-neɣ. Tanemmirt imi ɣ-tettwelliheḍ di yal taḥaǧa. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad barkeɣ yal yiwen ara yeslen i lehdur-agi. Ad barkeɣ, ad dehneɣ ddehna n Ṛṛuḥ Iqedsen, awal n Yillu. Amin. Ass-agi ad ɛerḍeɣ ad ferqeɣ yid-wen ayen yeɛnan ameslay, la parole, ameslay n Yillu, yakk d tẓallit, lfayda n umeslay yakk d tẓallit. Alors, taẓallit yakk d leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, am win ileḥḥun ɣef sin iḍarren. Ma yella tettẓallaḍ kan, ur teqqareḍ ara awal n Sidi Ṛebbi, am win mi ixuṣṣ uḍar. Ihi, leqraya n wawal-is, yeɛni la méditation, axaṭer mačči ad nɣer kan ad nesleblub, ur nfehhem ara, meɛna nadi ad nefhem. Leqraya d ayen, yeɛni, ad tfehmeḍ, teɣreḍ, neɣ ad teẓreḍ d acu i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Tis snat, ilaq-ak ad tettẓallaḍ. Tettẓallaḍ, xaṭer, neɣ ma ulac, c'est un discours de sourd, am win iheddren i win ur nsell ara. Safi, taẓallit akked leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi tesɛa sin inamiken, neɣ sin les sens, d acu i yebɣa Ṛebbi ad t-id-yini. Taẓallit d nekni ara iqerrben ɣer Baba-tneɣ, ad s-nehder. Ma yella d leqraya n wawal-is, d Baba-tneɣ ara ɣ-d-iǧawben, ad aɣ-d-ihder. Yella lawan i ara nehder, yella wanda i ilaq ad nesmeḥses bac ad aɣ-d-ihder. Axaṭer neɣ ma ulac, am win iheddren i win ur nsell ara. Acuɣer qqaren-ak le dialogue de sourds? Ɣef ma nettẓalla kan, ur nesmeḥsis ara i Sidi Ṛebbi, ur neqqar ara awal-is, ur neẓri ara d acu i ɣ-d-iqqar, nuɣal d les perroquets. Ccɣel am wakken ur numin ara akk yes-s, nhedder-as, mi nettraǧu ara ǧawab sɣur-s. Akka. Diɣenna, netta, ilaq ad nẓer d acu d lebɣi-s deg wawal-is. Donc, ilaq ad ɣ-d-ihder bac ad nẓer sani nteddu. Voilà, à peu près, la question, win isem-is n wayen yeɛnan la parole, awal n Sidi Ṛebbi, yakk d tẓallit. Donc, la parole d yiwen uḍar, taẓallit d yiwen uḍar nniḍen. Win i txuṣṣ yiwet lǧiha, am win iɛaben, am win ur nesɛi ara iḍarren. Voilà. Par contre, tella yiwet lḥaǧa, c'est que taẓallit, c'est une décision. Ilaq ad neṭṭef leqsed belli kan nettẓalla. Ad nettrini iman-nneɣ, ad nili c'est des disciples. Les disciples, c'est quoi? D agad yettaɣen awal. Akka, ad nettpratiki, ur teshil ara. Tikwal yella wayen i ɣ-yeṭṭfen, tikwal neɛya, tikwal ur nesɛi ara d acu i f ara neẓẓal, des fois, ad s-tiniḍ i yiwen uẓẓal, d acu i f ara ẓẓalleɣ? Alors que taẓallit ilaq ad... C'est pour ça, zemreɣ ad d-fkeɣ akkagi un conseil i widak yettxaṣṣan akkagi les sujets de prière, ad markin les sujets, markin. Imi ara temmarkiḍ akkenni, akka i yettuɣalen. Yerna tuɣalem ad tjerrbem ma yella tettẓallam. Ama ayen akken i temmarkim, c'est vrai ad teẓẓallem fell-as, mais aṭas n sujets nniḍen ad d-iruḥen, ad ten-teglum akkenni. Tis snat, ilaq ad teɣreḍ awal-is. Tamezwarut, ilaq ad teẓreḍ lebɣi-s. Ma ur teẓriḍ ara lebɣi-s, ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ d Sidi Ṛebbi. Yenna-yak, deux hommes marchent-ils ensemble s'ils sont en désaccord? Ma yella ur msefhamen ara, neɣ ma yella Yiwen ur yeẓri d acu i yebɣa wayeḍ, ur zmiren ara ad lḥun akken, akken-nni d Sidi Ṛebbi. Ad d-ɣreɣ kra n tseddart akkagi, d Yuḥenna 14:12 arma d 14, ad t-id-ɣreɣ s tṛumit, ad ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ s teqbaylit, bac ad nwali cwiya d acu d lebɣi n Sidi Ṛebbi, amek i d-yenna deg wawal-is. Voilà. Yenna-yak: En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais, et en fera de plus grandes, parce que je m'en vais au Père. Yak, ad wen-iniɣ tidet, tidet, win yumnen yis-i ad yexdem lecɣal xeddmeɣ, u ad yexdem akteṛ n wayen xedmeɣ nekkini. Ayɣer? Xaṭer nekk aql-i ruḥeɣ ɣer ubabat. Donc, voilà. Parce que iruḥ chez le Père, parce que je m'en vais au Père. Donc, dinna, ma tebɣiḍ, netta beddat yettintercédi, yettcafaɛ fell-aɣ. Donc, yebɣa ad nexdem. Et le verset 13, yenna-k: Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai. Yenna-k: Kra tḍelbem s yisem-iw, ad t-xedmeɣ. Afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Acimi ad t-yexdem? Ad t-yexdem bac akkenni ad tuɣal tmanegt i ubabat s yisem umemmit. Voilà. Donc, finalement, yettnadi ayen yettɛeḍḍimen isem n baba-s. Ma tḍelbem-as, ẓriɣ ara, leḥwayeǧ-agi n at ddunit, ur cukkeɣ ara ad wen-d-yaɣ awal, ur cukkeɣ ara, ma yella ça ne glorifie pas, ur tettɛeḍḍim ara isem ubabat. Alors, iɛawed-as-d, yules-as-d, en fait, ma s-d-yales i lḥaǧa akkagi, ça veut dire, c'est sûr. Yenna-yak: Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Ma yella tḍelbem-d lḥaǧa s yisem-iw, ad t-xedmeɣ. Aṭas ur nefhem ara awal-agi, en mon nom. Parce que ur neɛriḍ ara ad t-nesseqdec akkagi di ddunit, ad nwali une image n ccɣel-agi. D acu-t? Ma k-yini en mon nom. Ad wen-d-awiɣ kan akkagi amedya. Tikwal yiwen ad yeḥwiǧ lḥaǧa, yesɛa-tt quelqu'un, yesɛa-tt walbeɛḍ, neɣ yezmer ad tt-id-ixdem walbeɛḍ, meɛna albeɛḍ-nni ur t-yessin ara. Ad d-yaf yiwen t-issnen, ad s-yini: "Ruḥ s lqebl-iw, ini-as d leflani i yi-d-iceggɛen ɣer ɣur-k." Alors, ma as-tiniḍ akken d leflani i yi-d-iceggɛen ɣer ɣur-k, dinna ad k-yesteqbel winna, ad k-d-ixdem, ad k-d-iqḍu ṣṣalḥa-nni. Ayɣer? Xaṭer netta d leflani-nni ɛedlen, netta d leflani-nni msefhamen. Keččini truḥeḍ s yisem n leflani-nni. C'est la même chose avec Dieu le Père. Dieu le Père, il ne refuse rien au Fils. Nekni tura ma nruḥ ar baba-tneɣ le Père, qui a été glorifié par le Fils, yernu c'est toujours yettaɣ-as-d awal i le Fils, ad nruḥ s yisem n mmi-s, dinna il va nous accorder cela. Amin. Par contre, ad wen-iniɣ kan tout de suite, tura kan, fiḥel ma truḥem ad teddumundim ɣef wayen yeɛnan ccehwat-nwen. Am akken i k-yenna Jacques deg winna, yenna-yak: "Vous demandez, vous demandez mal, parce que vous demandez selon vos convoitises." Ɛla ḥsab ccehwat-nwen. Donc, kra tdemandiḍ yexḍa abrid n Yillu, ur k-t-id-yettak ara. Tamezwarut ad k-ifaq, axaṭer amemmit jamais ad yexdem ayen yexḍan abrid n baba-s. Yenna-yak: "Je regarde le Père faire et je fais." Kra ixeddem baba-s, ixeddem-it netta. D'ailleurs, c'est pour ça qu'il dit: "Si vous demandez en mon nom quelque chose en mon nom, je le ferai." D netta beddat ara t-ixedmen. D netta i d ababat, d netta i d amemmit. Amin. Netta, twalaḍ, des fois, yella yiwen ɣur-neɣ yeqqar-d yiwen umeslay yelha. Iqqar-as, Rrus d Marikan fran, nekk d wul-iw mazal. Des fois, llan yemdanen ur ɛdilen ara d wulawen-nsen. Ur qɛiden ara. T'entends comme ça, t'entends comme ça. Mais Rebbi, en tant que Père, Fils et Saint-Esprit, ils sont en harmonie. Ɛedlen, qeɛden d yiwen di tlata-agi. Amin. Donc, Ababat d Ṛebbi, Amemmit d Ṛebbi, Ṛṛuḥ Iqedsen d Ṛebbi, u d yiwen. C'est une trinité parfaite. Akka, voilà, am nekkni tura, nesɛa une âme, nesɛa un esprit, nesɛa un corps. Des fois, neɛdil ara d yiman-nneɣ, am akka d-nniɣ, mi netta ur yesɛi ara lmuckil-agi. Amin. Et ad wen-d-beggneɣ belli ilaq ad tedduḍ di lebɣi n wayen yebɣa Yillu. Ayɣer? Axaṭer yenna-t-id déjà plusieurs fois. Si vous demandez quelque chose en mon nom, si vous demandez quelque chose dans ma volonté, mačči plusieurs paroles. Mais ad awen-d-ɣreɣ quand même ayen yeɛnan di Lmezmur 37:4, 37:4, le psaume 37:4, yenna-yak: Fais de l'Éternel tes délices et te donnera ce que ton cœur désire. Alors, d acu yenna? Yenna-yak: Fais de l'Éternel tes délices. Yettusemma Ameɣlal ad yili tiẓeṭ-inek, ad yili tazwara-inek, ad yili d netta i d ṣṣeḥ-inek. Dinna, il te donnera ce que ton cœur désire. Yenna-yak dinna, ad k-d-yefk ayen yebɣa wul-ik. Acimi? Parce que ma yella d Ṛebbi i d amezwaru deg wul-ik, lebɣi n wul-ik, les désirs n wul-ik ad ilin qeɛden ɣer lebɣi n Yillu. C'est pour ça i k-d-yenna xdem d'abord d aẓidan Ṛebbi deg wul-ik, dinna ad k-d-yefk ayen yebɣa wul-ik. Ton cœur désire. Voilà. Amin. J'espère yella kra d-ḥefḍem armi tura. Ad nkemmel, ad nkemmel. D acimi i tlaq tẓallit, acimi ilaq leqraya n wawal? Axaṭer Ṛebbi yebɣa ad yeqqim d warraw-is, baba-tneɣ yebɣa ad yeqqim d warraw-is, ad iqeṣṣer yid-sen. C'est un dialogue. Une famille, ma ur teddukul ara, ma ur ttɣimin ara akkenni, ma ur ttaḍsan ara akkenni, ma ur heddren ara akkenni, ce n'est pas une famille. U Ṛebbi yebɣa ad yesɛu tawacult, netta d ababat, nekkni d arraw-is, ad s-ndewwer. U yessken-it-id deg yiwen umkan di les évangiles, ad d-iniɣ deg win atan da tella akkenni Marthe akked Marie. Donc, di Luc 10, 38 arma d 42. Win yebɣan ad t-iɣer, yessken-it-id. Amek i t-id-yessken? Alors, dinna llant snat tiyessetmatin, Lmasiḥ yekcem s axxam-nsent, ara yesɣaray, ara ihedder, ara yettqeṣṣir, ad sen-yessefham tigelda n Sidi Ṛebbi. Alors, yiwet deg-sent, Marthe, telha-d d leqdic akked usewwi. Marie ur tekkir ara, ur tesbuji acemma, teqqim ar lǧiha iḍarren n Yasuɛ Lmasiḥ. Alors, Marthe terfa, tenna-yas: "A Sidi, ini-as i Meryem akken ad yi-tɛiwen di leqdic, teǧǧa-yi weḥd-i, ur tecliɛ ara, teǧǧa-yi weḥd-i." Mais Lmasiḥ, d acu i s-d-yenna? Yenna-yas: "Yiwet lḥaǧa kan i ifazen, i yesɛan lmeɛna, i ilaqen. Meryem d tin i textar, ur d as-tettwakkas ara." En fait, ma tira keččini deg win teqqimeḍ deg uxxam, d ababat, par exemple, neɣ d tayemmat, neɣ ur ẓriɣ ara, arraw-ik, neɣ ẓriɣ ara, membre de la famille, ad yelhi akk d lecɣal nniḍen i merra, kečč ad tettqessireḍ, tebɣiḍ ad ten-twaliḍ, tebɣiḍ ad thedreḍ yid-sen, netta ad yelhi akk d lecɣal nniḍen. Mais au fait, ça te fait pas plaisir. Xaṭer ma tettafeḍ ad yeqqim yid-k, surtout ma aṭas ay ur temẓerm ara. Ma tettafeḍ ad yeqqim yid-k, ccɣel ur ifut ara. Mbeɛd ad tekkrem i berra, ad t-id-txedmem ɣef ubrid jmiɛ akk, ad tilim labas, ma ilaq ccɣel-nni. Mais win akken ara iruḥen di lhi d ccɣel déjà, yettusemma ccɣel am akken ur k-yexdim ara lqima. Donc, ad wen-t-id-ɣreɣ quand même. Donc, ad t-id-ɣreɣ s tṛumit, ad ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ s teqbaylit. Wagi di Luc 10, 38, 42. Juste bac ad twalim, yeɛni, mačči d ayen i d-qqareɣ si lǧib-iw, sɣur-i, d ayen d-yuran, d ṣṣeḥ. Yerna ad wen-iniɣ tidet, ɣas ur ttvirifiyet am rbaɛ n Imbiri, axaṭer ma ulac aṭas les doctrines i yellan tura, n'importe qui ad d-iruḥ ad k-d-yini yenna-d Ṛebbi, yenna-d Ṛebbi, mi yenna-d Ṛebbi ad k-d-yefk la référence, vérifier, teɣriḍ ula d keččini, ur ttaɣ ara awal i kullec, xaṭer taggara, cciṭan, ad nini akka, cciṭan yezmer ad yessufeɣ merra lɣaci i ubrid. D wagi i d ccɣel-is. Amin. Donc, le verset, ad nkumansi le verset 38, yenna-k, comme Jésus était en chemin avec ses disciples, imi Yasuɛ yella deg ubrid-is netta d inelmaden-is, il entra dans un village, yekcem deg yiwet taddart. Et une femme nommée Marthe le reçut dans sa maison. Yiwet tmeṭṭut isem-is Marthe testeqbel-it deg uxxam-is. Elle avait une sœur nommée Marie. Tesɛa yiwet weltma-s isem-is Meryem, qui s'étant assise aux pieds du Seigneur écoutait sa parole. Alors, Meryem-agi, d acu ara texdem? Truḥ teqqim ar iḍarren n Yasuɛ Lmasiḥ, ar Ssid, tesmeḥsis d acu d-yeqqar. Marthe-nni i t-yesteqblen s axxam-is, occupée à divers soins domestiques, survint et dit. Donc, Marthe-nni tella tecwel, teččur aṭas n lecɣal, telha-d akked d lecɣal n uxxam, am wissen d asewwi, wissen d iberzan, wissen ẓriɣ ara d acu, neɣ ahat xuṣṣen ikersiyen, tewwi tettawi-d ikersiyen. Yenna-yak survint et dit. Donc, tekcem-d akkagi, anda yella Ssid, tenna-yas, Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir? Ay, a Sidi, ur tecliɛeḍ ara imi weltma Meryem teǧǧa-yi weḥd-i ad qedceɣ? Dis-lui donc de m'aider. Ini-as ad iyi-tɛiwen. Et le Seigneur lui répondit, Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. Acu i s-yenna? Ini-as, a Marthe, a Marthe, ad tettucewwleḍ, tceɣbeḍ iman-im s lecɣal, ihwa-yam kan, c'est pour rien. Teččureḍ akk ddunit-im d lecɣal, tḥareḍ, tɛewqeḍ akk iman-im pour rien. Une seule chose est nécessaire. Yiwet n lḥaǧa kan i ilaqen, i yelhan, i iwatan. Meryem textar-itt. Ur d as-tettwakkas ara. Amin. Donc, Meryem textar ayen ilaqen, textar ad tsel i Ssid, textar ad teqqim aǧa n Ssid. Alors que Martha, mačči d ayen n diri i txeddem, ara tqeddec, mais yella wayen yezwaren. Yella wayen yezwaren. D'ailleurs, yenna-yak yiwen awal n Sidi Ṛebbi, yiwen ubrid akken, yenna-yak, cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice. Nadit qbel ɣef tgelda n Sidi Ṛebbi akked tḥeqqit-is. Ayen nniḍen akk ad d-yas d zayed, ama d leqdic, ama d aṣurdi, ama d ssɛaya, ama d dderya, ama d zzwaǧ, kullec. Mais d'abord le royaume de Dieu. Bien sûr, wagi c'est un privilège, nekkni yettunefk-aɣ ad nsel i Ssid, yettunefk-aɣ ad nẓall, c'est un privilège. Amin. Voilà. Donc, ad nuɣal tura à la prière. La prière, d ṣṣeḥ tewɛer. Tewɛer, pourquoi? Parce que ttilin iɛewwiqen. Ad d-yas yiwen yeɛya, ad d-yas yiwen ur yestufa ara, ad d-yas yiwen. Donc, finalement, tlaq la décision. Ilaq ad tforsiḍ iman-ik. La prière tewɛer. Bon, tezmer ad tuɣal après c'est une habitude, mais ilaq ara ad ak-tuɣal c'est une habitude d'une manière ur tselleḍ ara d acu i d-qqareḍ, pourvu que tpriyiḍ. Akka, mais ilaq ad tforsiḍ iman-ik. Taẓallit, surtout mi ara tt-tdimariḍ des fois, ma ur tennumeḍ ara, mi ara tt-tdimariḍ akkenni, ccɣel am le cric, ccɣel umutur-nni yerruyin. Tak, tak, tak. Mais mi ara teḥmuḍ dayen, tkecmeḍ mliḥ daxel la prière, tqeccɛeḍ akk lerwaḥ imeɛfan-nni i ɣ-yettumpicin akken ad neẓẓal, tuqmeḍ, tkecmeḍ di ṛṛuḥ, teččureḍ d ṛṛuḥ, Dinna, keččini bedda ad teǧǧeḍ iman-ik, ad twehmeḍ deg iman-ik. Amek? Tura lliɣ akka, uɣaleɣ akkagi. Aṭas ad k-inin, ah, wa ɛyiɣ ass-agi ur ttruḥuɣ ara à l'église, ɛyiɣ ass-agi ur ttẓallaɣ ara. En fait, ikellex-ik umcum. Ayɣer? Xaṭer lukan ad teẓẓalleḍ, ad tfurṣeḍ iman-ik ad teẓẓalleḍ, tfakk taẓallit, ad tafeḍ iman-ik ur teɛyiḍ ara dayen. Ɛeggu-nni iruḥ-ak. En fait, d ḥellu-inek. Ɛeggu-nni ad yafeg. Ok? Donc, yenna-ak di lecɣal n Ṛṛusul, aḥric wis 6, taṣeddart tis 4, et nous continuerons à nous appliquer à la prière et au ministère de la parole. Donc, kan, yenna-ak nettkemmil leqdic deg wayen yeɛnan taẓallit yakk d wawal-is, le ministère de la parole. Il ne faut pas écouter la chair. Amen. Il ne faut pas écouter la chair. Ur ilaq ara ad tmeḥseḍ i tfekka-inek neɣ i lǧetta-inek. Parce que toujours tafekka teɛya. Tura nekkini mi d-wwḍeɣ, ma ttafeɣ ad ẓẓleɣ, normal, ur ttṛaǧuɣ ara lweqt-agi, ur ttɣimiɣ ara. Mais c'est une décision. Akka. Alors, d acu d ayen, fkiɣ-asen-d amedya abrid iɛeddan, donc, ccɣel-agi, ccɣel n win, isem-is, win yesɛan takeṛṛust, yella deg-s uvulan, yella deg-s la roue de secours. Akka, avulan, on l'utilise toujours, il nous dirige. Amin. Mais la roue de secours, nessexdam-itt de temps en temps, mi ara nekrubi. Alors, tura keččini, en tant que d amdan, muqel taẓallit-ik, ma tluqmeḍ yakk d leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, ad ten-terreḍ d avulan, ad d-telhiḍ yid-s tout le temps, ad tettẓallaḍ, ad teqqareḍ awal-is, akken ad k-yediriji, ad tawḍeḍ à destination. Ma tettraǧuḍ kan melmi tekrubiḍ, tesɛiḍ problème, thelkeḍ, ur tesɛiḍ ara lxedma, ẓriɣ ara, alma teɣli-d fell-ak la catastrophe, ass-n ad d-ddmeḍ la roue de secours, ad teẓẓalleḍ, parce que dayen, ur tesɛiḍ ara kra n lecwa nniḍen. Hein? Voilà. Wagi, i d ayen, en fait, llan ttẓallan, ttẓallan melmi ḥwaǧen, melmi lmeḥwuǧat-nsen. Llan akka di ttẓallan, ttẓallan à l'avance, uqbel ad ḥwiǧen. Uqbel ad ḥwiǧen, ttkonfisin belli ur ttḥwiǧin ara. Par exemple, isem-is le psaume 23, je ne manquerai de rien, par exemple. Tu le confesses chaque jour, ttẓallaḍ, tettuqimeḍ, ɣas ad d-yaweḍ lexṣaṣ, am akken i k-qqaren, sima ad d-yaweḍ kan iruḥ. Txuṣṣeḍ ass-agi, azekka-nni dayen, kulci yekfa. Parce que Ṛebbi iǧawab-d, parce que la parole-nni teqqareḍ akkenni, tessemɣi-d la foi deg wul-ik, tu pries sur place, tdébloqué. Par contre, ma teqqimeḍ ad tmermideḍ, tmermideḍ, yiwwas teɣli-d fell-ak lɣelba, sima teɣreḍ awal-is, sima ad temɣi la foi deg-k, sima, oui, c'est, des fois, c'est kad tettẓallaḍ pour rien, ur tesɛiḍ i d-hedreɣ, c'est waqila ça marche pas. Mais en fait, tu n'as ni la foi, ni la parole, ni rien du tout. Terǧiḍ armi tekrubiḍ. Et des fois, llan agad même la roue de secours, ur tt-ixeddem ara, tt-ijbir. Mi yekrubi, s akka yeskad la roue de secours, la roue de secours, tettɛerḥal tekrubi, ur tt-texdimeḍ ara. Donc, arma truḥeḍ, ad txedmeḍ la roue de secours, ad tt-id-tawiḍ, bac ad tdépaniḍ. Amin. Voilà. Donc, tura ad nuɣal ar wayen ilaqen, yeɛni, wayen yeɛnan la prière. Ha? Ilaq ad tforsiḍ iman-ik winat, mais diɣenna la prière, ilaq ad theggiḍ iman-ik. Il faut se préparer. D amek ad theggiḍ iman-ik? Ad theggiḍ iman-ik ɣef wayen yeɛnan les péchés. Il faut toujours confesser ses péchés. Parce que ma yella keččini d amednub i telliḍ, tu n'as pas confessé tes péchés, tu n'as pas demandé pardon, tẓallaḍ dans le vide. Ṛebbi ur k-d-ismeḥsis ara. Akka. La preuve, ad wen-d-fkeɣ sin, déjà sin neɣ tlata. Je vais voir, donc, ad wen-d-fkeɣ au moins sin. Alors, di Psaume 66:18, Dawed d acu d-yenna? Yenna-k, si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Lukan sɛiɣ l'iniquité, ayen yeɛnan ddnub-nni lqayen daxel n wul-is, lukan il était amer daxel n wul-is, rẓagan wul-is, d ayennat, Tilaq, le Seigneur m'aurait pas exaucé. Ssid-nneɣ ur yi-d-yettaɣ ara awal, ur yi-d-yettjawab ara ɣef tẓallit-iw. Voilà. Isaïe 59, verset 1, d acu i d-yenna? Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Ala, afus n Sidi Ṛebbi ur wezzil ara bac ad isellek lɣaci. Ni son oreille trop dure pour entendre. U ameẓẓuɣ-is ur yebbuc ara bac akken ur ɣ-d-isell ara. Ha? Yeshel, isell-aɣ, ɣezzif ufus-is, pas de problème. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Walakin, maca, d ddnubat-nwen i ken-iferqen gar Sidi Ṛebbi akked kenwi. Iferq ddnub-nni, iferq gar-ak d Ṛebbi. Ce sont vos péchés, d ddnubat-nwen, i wen-yeffren udem n Sidi Ṛebbi. U yerna d widak i t-yempicin, i s-yekksen ur wen-d-isell ara. Ccɣel am akken yiwen ixeddem ḥaca lebɣi-s deg uxxam, ur yesmeḥsis i yiwen, yessuqim i yiwen, asmi yesɛa problème ad k-d-isiwel. Keččini ur d-iḍlib ssmaḥ, ur ibeddel, ur ak-d-isiwel parce que yesɛa problème, le monsieur kullec yetturni fell-as. Daxel n uxxam, oui, daxel n uxxam, tu peux avoir akka un enfant, un frère, ur k-d-yesmeḥsis ara. Ma yeḥṣel, ad k-d-isiwel. Dinna ur tettarraḍ ara awal, tewteḍ ad tɛeddiḍ. Allez, c'est bien fait pour toi, ad tuɣaleḍ ad tekkreḍ. Bon, bien sûr, Ṛebbi mačči d tarruyt i d-yettarra ttar deg-neɣ, mačči am nekkni. Juste d amedya i t-id-fkiɣ. Meɛna, à peu près akkagi, xaṭer nekk ḥemmleɣ ad d-rreɣ lecɣal igenni ar lqaɛa, akken ad ten-nefhem di lqaɛa. Voilà. Ok. Tura aṭas ad ak-inin, bon, wigi bac ad theggiḍ iman-ik, parce que ilaq ad tqeɛdeḍ iman-ik zdat Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ yiwen ur tettemlaɛiḍ ara yid-s, ilaq ad tlaɛiḍ qbel, ilaq ad temsefhameḍ yid-s bac akken ad truḥeḍ ar ɣur-s. Mais aṭas ad ak-inin, i wacu taẓallit? Ayɣer ad s-ḍelbeɣ i Sidi Ṛebbi? Ɛni ur yeẓri ara belli k-ḥwaǧeɣ, neɣ ur yeẓri ara belli sɛiɣ aproblème flan, neɣ aproblème flan? Non. Yeẓra. Iǧaweb-ak-d même uqbel ad teẓẓalleḍ. Meɛna, ilaq ad taɣeḍ awal. D acu ad taɣeḍ awal? Yenna-d ẓẓallet. Ilaq ad taɣeḍ awal. Philippiens 4:6, yenna-yak, ne vous inquiétez de rien. Ur tqelliqet ɣef wacemma. Mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. Meɛna di kul taḥaǧa, init-as lmeḥwiǧat-nwen i Sidi Ṛebbi. S wacu? Par la prière et des supplications avec des actions de grâce. Alors, ad teẓẓalleḍ, ad tḥelleḍ, u ad tḥemdeḍ Ṛebbi avec des actions de grâce, belli k-iǧaweb-ik-id à l'avance. Yenna-yak, si vous demandez, là, d acu d la foi? Yenna-yak, c'est la ferme assurance des choses qu'on demande, des choses qu'on espère. Akka, ad nettkel, neẓra belli mi s-nenna, neẓra yesla-yaɣ-d, imi neẓra yesla-yaɣ-d, neẓra yefka-yaɣ-d déjà ayen akken i s-neḍleb. Ma yella, bien sûr, di lebɣi n Ṛebbi, ça glorifie Dieu, am akken i t-id-nenna di tazwara. Voilà. Donc, acimi ara nẓall? Parce que c'est une ordonnance, parce que d leɛmeṛ n Sidi Ṛebbi. Yenna-d ẓẓallet, ilaq ad nẓall. Agi, tamezwarut. Acimi ara nẓall daɣen? Ad nẓall xaṭer nḥemmel Sidi Ṛebbi. D acu d taẓallit? Xaṭer taẓallit ad truḥeḍ ar zdat Sidi Ṛebbi ad as-thedreḍ finalement. Ccɣel Meryem. Meryem teqqim ar iḍarren n Yasuɛ Lmasiḥ. I wacu diɣ taẓallit? Taẓallit xaṭer d tazmert. Taẓallit, mi ara tettẓallaḍ, tellement tettẓallaḍ tqerrbeḍ ar Sidi Ṛebbi, ad d-teččareḍ, ccɣel am akken-nni, décharger-yak uportable, ad d-teddmeḍ achargeur, ad s-terreḍ trisiti, ad yeccarji. Iwa keččini ad d-teccarjiḍ les batteries ar lǧiha n Sidi Ṛebbi. Mi ara teccarjiḍ les batteries, d'ailleurs, i f-id-nniɣ, après ad tafeḍ iman-ik ur teɛyiḍ ara, xaṭer teccarjiḍ les batteries, et en même temps, tesɛiḍ tazmert-nni n Sidi Ṛebbi deg-k, xaṭer tẓulleḍ, yeččur-ik-id, même amcum, même cciṭan ur yezmir ara ad yeṭṭef zdat-k, ad yerwel. Amin. Voilà. Donc, nwala-d belli ilaq ad nẓall, nwala-d belli ilaq ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi, nwala-d belli taẓallit-nneɣ ilaq ad tt-nprépari, se confesser les péchés d winat, ur ilaq ara ad nawi ul-nneɣ d aẓayan ɣer Sidi Ṛebbi, am akken nwala ass n lḥedd iɛeddan avec pasteur Ɛmer diɣenna, belli ilaq le pardon, parce que si vous ne pardonnez pas, vous ne serez pas pardonnés, ur tettusemmaḥem ara. Nwala-d ilaq ad neẓẓall, taẓallit, premièrement, c'est une ordonnance, d lameṛ n Sidi Ṛebbi, tis snat, nettbeggin-d yis belli nḥemmel Sidi Ṛebbi, tis tlata, c'est une puissance. Amin. Tura ad nuɣal wayen nniḍen, amek ara neẓẓall? Xaṭer des fois nettẓalla dans le vide. Akka, tikwal nettẓalla dans le vide. Alors, taẓallit tesɛa diɣenna ayen-ines ara neẓẓall. Akka. Alors, tazwara, ad neẓẓall avec la foi. Comment prier? Donc, tazwara, ilaq ad neẓẓall s la foi. Di Jacques, Yeɛqub, 1, aḥric amenzu, taṣeddart tis 5, yenna-k: si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, ma yella yiwen deg-wen ixuṣṣ lḥikma, ixuṣṣ lefhama, qu'il la demande à Dieu, ad tt-yeḍleb i Sidi Ṛebbi, ad as-d-tettunefk. D acu? Qui donne à tous, simplement. Donc, se demander ad ak-d-yefk. Et sans reproche, ur k-yeqqar ara akka neɣ akka. Non. Elle te sera donnée. Mais le verset wis 6, taṣeddart tis 6, yenna-k: mais qu'il la demande avec foi. Ilaq ad tḍelbeḍ s teflest, s la foi, s liman, sans douter, mebla ma tesɛiḍ ccek deg wul-ik. Xaṭer ma yella tesɛiḍ cwiṭ n ccek deg wul-ik, tuɣaleḍ, yenna-ak, celui qui doute est semblable au flot de la mer, agité par le vent et poussé de côté et de l'autre. Tecbiḍ lmujat-nni n lebḥer yettruḥun ar zelmeḍ, yeffes, yettawi-ten waḍu. Tantôt akka, tantôt akka. Donc, ur tesɛiḍ ara liman. Tikwal tumneḍ, tikwal ur tumineḍ ara. Tikwal tettekleḍ ad k-d-tettunefk, tikwal ur tumineḍ ara ad k-d-tettunefk. Alors, yenna-yak argaz am wagi, ɣas ur yettraǧu ara yella kra d-yeṭṭef di Sidna. Amin. Donc, lḥaǧa tamezwarut, c'est avec foi. Ad nuɣal tis snat, bon, bien sûr, ayen i d-sɣarayeɣ akkagi, mačči d ayen i yellan. Tzemreḍ ad d-ternuḍ, tzemreḍ ad d-tuqmeḍ, mais ilaq ad nlimiti lweqt, ilaq ad nefk l'essentiel. Donc, ur ilaq ara ad naččar ddeɛwa. Akka. Donc, tis snat, il faut pas s'inquiéter. Ur ilaq ara ad tesɛuḍ iɣeblan. Msiwa tḍelbeḍ-as, tefkiḍ-as aɣbel-nni-inek, tefkiḍ-as i Sidi Ṛebbi, tḍelbeḍ, dayen ur tesɛi ara aɣbel. Ad tettkel belli di lweqt ilaqen Ṛebbi ad k-id-iǧaweb. Akka. Tesɛiḍ llufan yehlek, teẓẓulleḍ, ẓẓal s liman, nadi ɣef liman akken ilaq, ma siwa teẓẓulleḍ, tuqmeḍ, ad tettkel. Tura d lawan ad nuɣal ɣer les actions de grâce. Tanemmirt, xaṭer ẓriɣ ḥellu-nni yewweḍ-d. Ur d-yewwiḍ ara, ahat balak mazal ur t-walaɣ ara, mais nekkini ttekleɣ. Ṛebbi-inu d anezmar, wayagi d lebɣi n Sidi Ṛebbi, ṣafi, ad kkseɣ akk iḥulfan-nni n diri, iḥulfan-nni n le doute, iḥulfan-nni iɣeblan, winat, widak akk ad ten-kkseɣ. Pourquoi? Xaṭer ma yella tesɛiḍ lmuckel, ad k-inin ad truḥeḍ ɣer chef daïra, ad truḥeḍ ɣer lmir, ad k-t-id-yefru, ma yefra-yak-t-id. Ma siwa tesɛiḍ lmuckel, txedmeḍ aɣbel, tqellqeḍ, mačči d yiwen. Ad tawḍeḍ ɣer chef daïra, ad k-yini yerbeḥ, pas de problème, dayen yerrigli ccɣel-agi, ad d-tuɣaleḍ tferḥeḍ. Ur tesɛiḍ ara aucun doute. Dayen, ttekleḍ. Et pourtant, chef daïra-nni yezmer, simi d-teffɣeḍ yemmut, dayen. Ur s-yenni yiwen ad ak-ixdem ccɣel. Simi d-teffɣeḍ yendem. Xaṭer d amdan i yella. Alors que Sidi Ṛebbi, ur nettbeddil ara, il est toujours le même hier, aujourd'hui, éternellement, toujours yiwen-is, il est stable, ur yetqelleq ara, ur yuqim ara, ur tesɛiḍ i iweɛren fell-as, winna ad nxeddem iɣeblan, ad netqelleq. Donc dinna iban-d belli ur tesɛiḍ ara taflest, c'est tout. U taflest d iṣurdiyen n igenwan, d iṣurdiyen zdat n Sidi Ṛebbi. Tinna i d la devise, taflest. Ma tesɛiḍ iṣurdiyen, ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ tabagiṭ. Ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen, ur d-taɣeḍ ara tabagiṭ. Akkenni ad truḥeḍ ar zdat Sidi Ṛebbi, iṣurdiyen-ik, taflest, c'est la foi. Tumneḍ yes. Ma ur tesɛiḍ ara, ur d-taɣeḍ ara. Voilà. Bon, je caricature, hein, bien sûr, xedmeɣ-d une image, bac kan tfehmem tamsalt. Amin. Donc, yenna-k Philippiens 4:4, d acu i d-yenna? Yenna-k, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Ferḥet toujours di Ssid-nneɣ. Et je le répète, yenna-k ad t-id-ɛawdeɣ. Tecfam imi d-nniɣ akken ma d-yas lḥaǧa, yettusemma teḍmen. Yenna-k, je répète, réjouissez-vous, hein, ma tebɣam ad tebɛem, c'est Philippiens 4:4. Tabrat Filipus 4, taseddart 4. Que votre douceur soit connue de tous les hommes. Leḥdaqa-nwen ad tettwassen si yal yiwen. Akka, ad tt-id-walin akk medden. Le Seigneur est proche. Ssid-nneɣ yeqreb. Ne vous inquiétez de rien. Ur xeddmet aɣbel deg wacemma. Mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications et des actions de grâce. Donc, d aversi-nni i d-ɛawdeɣ bac akka twalim belli k-yenna-d ne vous inquiétez pas, mais aẓallet di kul taḥaǧa, ḍelbet i Sidi Ṛebbi s les actions de grâce, tu le remercies, hein. Ad s-tiniḍ tanemmirt i Yillu, xaṭer yefka-yak-t-id à l'avance. Akka? Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Lehna n Yillu i iɛeddan akk lefhama. Ẓriɣ ma tessnem lehna-agi mi ara d-tekcem s wul-ik, tellement ur tezmireḍ ara même pas ad tt-id-tmetleḍ, ad d-tiniḍ d acu-tt, mi lehna n Yillu tɛedda akk nnig lefhama-nneɣ. C'est une, vraiment, weḥd-s. Ma tafeḍ akken ṛṛaḥa-nni deg Yillu, voilà. Donc, ad tḥareb ɣef ixemmimen-nwen di Yasuɛ Lmasiḥ. Ilaq ixemmimen-nwen ad qqimen kan akken dinna di Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin. Donc, wagi, nenna-d s la foi, nenna-d il faut pas s'inquiéter, nenna-d, d acu nniḍen i d-nenna? Nenna-d il faut ad teẓẓalleḍ, donc, voilà, donc il faut pas douter, akka. D acu nniḍen i ilaq? Ad nernu sin imeslayen neɣ tlata qbel ad nfak. Alors, ẓriɣ ara, ur d-qqareɣ ara, mais tecfam akk ɣef teqsiṭ n Musa, asmi mi ttnaɣen akkenni, ma yerfed ifassen-is ad yerbeḥ wegdud n Sidi Ṛebbi, mi ara d-ṣubben ifassen-is ad xeṣren di lgirra. Après, yuɣal iruḥ-d Harun akked Nat, refden-as ifassen-is i Musa bac akkenni ad rebḥen lgirra. Au fait, dagi, ça montre, ma trefdeḍ ifassen-ik ar Sidi Ṛebbi, ma tettẓallaḍ ɣer Sidi Ṛebbi, le combat d kečč ad t-irebḥen. Ad tesɛuḍ confiance i Sidi Ṛebbi, ad tesɛuḍ le courage, c'est ayen mi qqaren l'assurance. Voilà. Di teskal. Mais ma yella ur tettẓallaḍ ara, ur tettruḥuḍ ara Sidi Ṛebbi, tesɛiḍ les doutes, ur txeddmeḍ ara, tu prends pas cette décision ad tettẓallaḍ, dinna, c'est normal ad tesɛuḍ des défaites di tudert-ik, ad tesɛuḍ des défaites. Ur teshil ara tudert, ɣas tettẓallaḍ, mais au moins tessuriḍ, ma yella ar lǧiha n Sidi Ṛebbi telliḍ, teẓriḍ belli tôt ou tard d kečč ay irebḥen di le combat-inek. Amin. Voilà, donc ilaq l'assurance. D acu ad d-nini, ad awen-d-ɣreɣ Hébreux. Hébreux 4:14. Yenna-k, ainsi, puisque nous avons un grand souverain sacrificateur qui a traversé les cieux, Jésus, le Fils de Dieu, demeurons fermes dans la foi que nous professons. Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté comme nous tous en toutes choses, sans commettre de péché. Approchons-nous donc avec assurance du trône de grâce afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Amin. Donc, wagi d ayen yeɛnan l'assurance. Am Musa, yerfed ifassen-is ar Sidi Ṛebbi, rebḥen lgirra. Bon, dinna, c'est une image, nekkni nesɛa les problèmes nniḍen, mais ilaq imara nqerreb ar le trône de grâce, ar ufakan n Sidi Ṛebbi, ad nesɛu cette assurance. Ayɣer? Xaṭer nesɛa un souverain sacrificateur qui a traversé les cieux, Yasuɛ Lmasiḥ. Le souverain sacrificateur, lemqeddem, akka, zik-nni yella lemqeddem dagi di lqaɛa, ad yawi idammen, ad yekcem ar daxel ufakan, ainsi de suite. Mais tura, nekkni lemqeddem-nni-nneɣ, mačči d win akken n zik, d Harun, umbeɛd tarwa n Harun, mi yemmut yiwen ad rren wayeḍ, ainsi de suite. Non, wagi d yiwen yeddren i lebda, yerna icerreg afakan igenwan. Mačči d afakan-agi yellan di Jérusalem. Donc, d yiwen i d-yeddren diɣenna tudert-nneɣ, yessen amek on est tenté, il a été tenté ula d netta i kullec, donc yeɣleb kullec, yesɛa cette compassion ar ɣur-neɣ, yeẓra ansi d-nettɛeddi. C'est pour ça nesɛa lettkal belli ad xedmen neɣ ad icafeɛ fell-aɣ, toujours ihedder, il est devant Dieu, il est à la droite de Dieu, et yettẓalla toujours fell-aɣ. D'ailleurs, uqbel ad yali, yeẓẓul di Jean 17, la prière sacerdotale, yeẓẓul déjà fell-aɣ, uqbel akk ad nlal, uqbel akk ad d-nas. Amin. Donc, ad nesɛu ayen tagi. Voilà, lettkal. Alors, nenna-d la foi, nenna-d sans inquiétude, nenna-d l'assurance, lettkal. Tura, mazal-aɣ yiwet nniḍen, yenna-tt-id di Matthieu 6:5. Yenna-yak, mi ara tẓallam, ur teḥwaǧem ara ad tuɣalem am les perroquets. Ha, des répétitions. Des répétitions tesbeggin-d belli ur tesɛiḍ ara la foi, neɣ tesbeggin-d, des répétitions, acuɣer am akken i Ṛebbi ur yesli ara, ad s-tettɛawadeḍ, ad tmermuɣeḍ. Ok? Non, yenna-d Lmasiḥ, yenna-ak, lorsque vous priez, ne soyez pas comme les hypocrites. Ur ttilit ara d at sin wudmawen, qui aiment à prier debout dans les synagogues et au coin des rues. Ḥemmlen ad beggnen iman-nsen, ḥemmlen ad ttẓallan, ad ttqqimen ccɣel, neɣ ad yettseddiq, ainsi de suite. Donc, c'est des religieux. Yenna-ak tamezwarut, ur ttilit ara les religieux au coin des rues pour être vus des hommes. Bac akken ad d-walin medden belli kahan, vous êtes pieux, tettẓallam, ainsi de suite. Je vous le dis en vérité, ils reçoivent leur récompense. En fait, la récompense, neɣ arraz i d-ṭṭfen di tẓallit-nsen, d awal-nni i ten-id-walan lɣaci, rebḥen cciɛa. Voilà. Yenna-ak, mais quand tu pries, entre dans ta chambre. Mi ara tẓalleḍ, kcem ar daxel texxamt-ik. Akka, ferme ta porte, err-d tawwurt-ik, et prie ton Père qui est là dans le secret. Teẓẓalleḍ i baba-k yellan dinna di tuffra, gar-ak d baba-k kan. Fiḥel ma ɛelmen akk wiyaḍ. Et ton Père qui voit dans le secret te le rendra. Baba-k-nni igenwan i k-id-iwalan, ad k-id-iǧaweb, ad k-id-yegẓusi, ad k-d-yefk ayen i s-tḍelbeḍ, neɣ ad k-d-yefk, ad k-d-yini d acu i ilaqen. Amin. Et en priant, yenna-ak, donc, di tseddart tis 7, yenna-ak, et en priant, mi ara tettẓallaḍ, ne multipliez pas de vaines paroles, hein. C'est pas la peine. A Sidi Ṛebbi, xaṭer teẓriḍ, ahan wagi, atan akkagi. Non, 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 ḍleb kan ayen ilaqen direct. Bla ma tmultiplier, bla ma tketreḍ tafḍist, mačči xaṭer ma tketreḍ tafḍist, dɣa, hein, ça sert à rien. Ur tuɣal ara am les païens, am agad ur numin ara, xaṭer mačči s ṭṭaqa n lehdur, vraiment, ara k-id-iǧaweb Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad k-id-iǧaweb ma di lebɣi-s, ma yella teṣfiḍ, ma yella lecɣal-agi fi d-nehder i merra llan deg-k, Sidi Ṛebbi ad k-id-iǧaweb. Amin. Voilà. Alors, ad nernu taseddart taneggarut d acu i ilaqen. Donc, nenna-d sans répétition, nenna-d l'assurance, nenna-d faut pas multiplier, nenna-d la foi. Ok? Mais tura, di 1 Thessalonique 5:17, yenna-ak priez sans cesse. Ilaq, mačči d aɛiwed, en fait, mais de la persévérance. Ad tdumeḍ di tẓallit. Akka, l'exaucement, bien sûr, l'exaucement, leǧwab n Sidi Ṛebbi, yezmer ad yili d ih, yezmer ad yili d ala. Tikwal, Ṛebbi ad k-yini ala. Ccɣel-agi, par exemple, ad nefk un exemple, ad iruḥ llufan, d ɛamayen, ad s-yini baba-s, aɣ-iyi-d takeṛṛust. Ur d-yettaɣ ara takeṛṛust, iban ad s-yini ala. Est-ce que baba-s ikreh-it? Non. D llufan n ɛamayen, ur yeḥwaǧ ara takeṛṛust. C'est un exemple, hein, juste pour comprendre. Donc, leǧwab n Sidi Ṛebbi, des fois, yeẓra d acu i ɣ-ilaqen, d acu ur nlaq ara. Des fois, ad d-yini ala. Des fois, ad d-yini mazal lḥal i ccɣel-agi. Oui, ad uɣaleɣ ad k-id-fkeɣ, mačči tura. Hein, donc, netta, il est souverain. Ṛebbi, il est souverain. Ok? Voilà. Amin. Alors, donc, ass-agi, ad neḥbes dagi. Ass nniḍen ad nkemmel i uselmed-agi. J'espère yella wayen tfehmem, wala wayen tḥefḍem. J'espère wwiɣ-d zzyada. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, je vais sceller la parole-agi deg wulawen-nwen. Ad ḍelbeɣ Sidi Ṛebbi ad tt-yespaci vraiment deg wulawen-nwen akken ad wen-d-tuɣal s lfayda s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Voilà, donc, ass nniḍen ad nkemmel ɣef wayen yeɛnan la parole. Ass-agi han ad rɣawen cwiya ɣef tẓallit. Akken ur nettaẓay ara, ad neḥbes akkagi, ad nessegri un chant. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna n Lmasiḥ. Amin. Alléluia, merci Seigneur. Waqila ur d-heggaɣ ara le chant, donc ad d-heggiɣ un chant tout de suite. A Baba Ṛebbi, merci pour cet enseignement, merci pour tout ce que tu as fait à cet instant même. Ad barkeɣ yal yiwen ay yeslen i l'enseignement-agi, ad déclariɣ vraiment à partir d'aujourd'hui, à partir n wass-agi, ad nexdem ɛla ḥsab i lebɣi-k, ad nettẓalla, u ad neqqar awal-ik, i wakken vraiment ad nili d imdanen yellan di lebɣi-k. Amin. Ula makaya sotoro moshandara saria. Ula maya sata kasandora suria rababaya sata kashandara saria rababaya soko. Donc, ass-agi-nni d ass-inu ay ttnadiɣ, donc ḥemmleɣ-tt mliḥ. Voilà. Bon, ad d-ɛawdeɣ. Ok. Acimi akka? Voilà. Allez, ibarek Rebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna. ad turar ɣur-i, s ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurri s leḥmala-inek a bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurri s leḥmala-inek a bab igenwan. Ma rrezg-iw nekk i k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk i k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurri s leḥmala-inek a bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurri s leḥmala-inek a bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurri s leḥmala-inek a bab igenwan.